Selamat pagi semuanya. Hari ini kita mau goes bareng beberapa komunitas. Kita senang-senang dari Sabtu ya. Ramai juga berarti kemarin ya. KGB yang ikut ya. Kaget, keren nabrak. Mirip-mirip kucing dong. Mantepnya ini. Cus. Oh iya, ini kelihatan dari atas sana nih. Mantap. Aceh. Ih, bagusnya kucingnya. Mantap. Jos. Yuk. Wih, licin nih. Oh, kekerasan berarti ya? Licin. Licin. Kecil. Nah. Biar aja. Biar aja kamu tidur dulu. Kau makin licin ya? Aduh. Belum beneran. Ayo lumayan ini mas daripada kemarin. Kiri. Mantap.
Oke, kita lanjut lagi. Huh. Kucing. Teknikal nih, mantap.
Nah. Ya, tangan. Masih bengkak. Itu. Tapi dia dilipat di Tarik kemarin. Hah? Tarik. Ini operasi tau kalau bisa kan Oh. ditahan ubek-ubek. Hoki rumput. Ada di pusat kota Balikpapan. Yang paling